mbabwate ebirasi bisaine nkwegeria bare guhitania masomo akawaida kwegeria bare French, sign language, music, chess, drama, dancing abwasi biringo baika asenga kiga ni bien nationals egetiga isaina sebagutinira endagera across gwa asachenire kegema mbabwato bosombi weskolo ebirengo by'oburendi eburigoro egekogera umwano akubeke kyara omanyigoswa nboigo ekeragosoka kurwa seskureyo dikya omwano aseskurega era somuchie obosongo ensema ya jogo aria Saint Marks bakere simya senamba 0726732322 JMAP Preparatory School jishinde ushinde. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati rolling mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asama bati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya ouru superstores yego toka se nyumba ya ouru complex imiyo chigo busongo iyo erangene duka Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na
Nekero rituko irigari ya Jumatano rigendereta Chinsa ya bene kigima karibu sana ase Ekeonga Chinsa Ikomi chiabono morogova nechitariki isano na iseto ase umutinyo igo Ikomi umwaka nechiribubere 25 nchengoro kwa Matildah Obaigwa na karibu sana tunyare gosanga ase Chinsa mochire cha Facebook na bwego Chinsa mochire YouTube ase okonyore Ekeonga una Getembe TV karibu sana nekerongo chaka koro ase county ya Kisii emambi yerituko ria rero nigo bono museo yomo bwe miaka yaigatwa bono anyara gutia amakweri magiga yogosangirwa gusekonarigwa nebinto ebyo bikagere koba ebyo boibi ayaiga nigo bono agokorekana koro ase igo agokorekana ekero bono musayo yo abeirega ko rigigwa gose anyare gwikigwa ase omogambi atari ase entunda entang'ani korende nigo rituko ria rero anyara koria bichuko ekero bono anyara kubwatwa kakoiba etv gosekera anyara gotagore enyumba ya bande na gosokia etv nekero bono abanyakenyoro abo barenge no mwechano omonene banyara kumuminyokia korende tiba mubwata egento gyo gokumia tokumeti sana twabere tokoibirwa chinyomba chikobunu sana chinyomba chikobunu rero rituko ria mambia nabo twachibwatia twabwati twanyora etv ase ebinto bire bibire egento eke twabwenerete nyoni ndiye konyarekana omwana oyo ourira abantu ebinto kona kobuna chinyomba arora omwana oyo asaberwe nekenyoro kumwabere abo omwana omuya tagendera koyo mwanja babantu baminto basi abantu bakanire yaya asamarie tansinde kerubo korunyansanja moga kambenadi osinde eyabo bono mambi nakoba abana saa moja gochia skuru koira na nanyora biburi mbiyo gesieri goswa nyomba nanyora tv yanete iyo ebatagorete keburi giasie gitase tv bona nasoka isko nachaka gwaka manyoa watu abantu bacha twachaka gukora utafiti kurigi lakini ebiege tv yatokire sere ando mumuro yo tochandire korubono inyore twamomisi rero gitukoria endi arengo nyasaye amotamia singenjo ataraike matukari totagete 40 lakini litukara chato keria kabere ria gatatu ene tv ya kabere TV ya kabera akorireki arusiri omuchio oyo nanda arusi rero ngaki ingi yakogera konera omwana onde kabire atukubali yani tomeria tonaria machozi utigana nayo koro Chinsa mochia nyansanja metembe gutoka ya Kisii Central Ward ni ongo kwira wikase county ya Nyamira ekero bono mugavana bwe county yo musike Amos Enyaribo bono anyarire kora omoyega buko yigora abene kose weko yigora bene amagacho Nyamira County ICT kose ICT hub eyono erachikoba enchira yogokonya kose erachikoba buna nase abasaye bagoika nabwo bakunyara korigia emirimo kwetera sinjira yemitandao nabo igogotumika emitandao korigereria amangana amange. It is a historic occasion as we officially launch the Nyamira County ICT Hub, home of Digital Youth Empowerment Program. It's a bold step forward in transforming Nyamira County into a hub of digital innovation and skilled labor for local and global opportunities. This is in line with my manifesto under Agenda 7 on youth and sports. The establishment and the launch of the ICT Hub is in affirmation of my commitment to empowering our youth for socio-economic transformation. This ICT Hub is more than a training center. It is a beacon of hope and a center of excellence. It will promote digital literacy, foster entrepreneurship,
and create job opportunities. This aligns with pillar number 3 of my manifesto on wealth and job creation. By equipping our youth with digital skills, we are working to reduce hardcore poverty in Nyamira from 7.6% to our ambitious target of 3%. Utigara ase kaunti yo ya Nyamira ritukoria rero nigobono abarwaniriri bekirogo kyobo MCA asobo chori oboke ubura chigokorekana chitariki 22 mutinyi 10 omwaka oyiga bono bachaka kubeka amasakarabo ase kiombe kya IEBC korwa ase wodi ya Nyamaya nigobono oyo momanyekanite buna omosike Martin Ekibore anyara wanch osama sakara ya anyara wanchirwa ne kiombe kyo kya IEBC nekirobono arachi kuboria kirogo kyobo MCA wetira ase kiama kia ODM korende korengana nenkwana yaye magiga yo konyara wanchero nigo omosike Kibore anyara kwene kyabuna abaki chikura be wodi yo ya Nyamaya anyara kubanekeria buna na boigo koria eira buna na chikwenekia okorire amagendero ase ewodi yo ya Nyamaya chibichecho unachariganiri no muliketo Fatigad Kisemba. And you are successfully in validating to this development. So your next will appear on the ballot. Thank you. Congratulations. Che asamaleta igonkoro ku Martin Kibore. Elieta lio kuboli chikura Nyamaya ward igonkoro ku Kibore bora. Na beru no mogoko nene sana litukolia lero. Okoba twanyare koba cleared na IBC. Bono nimbate certificate na bere coach Koboli chikura cha Nyamaya ward tarehe 27 mutinyu kominomo 2025. Litangane abantu ba Nyamaya bachande kirase myake menge biromo MCA korwa oyo minto the late Elijah Asirete babere biromo MCA but bono nyasao torolekanire twanyore libaga na bere nominated through the ODM party ocha Koboli chikura cha Nyamaya abantu baito ntagete moireli bageli twairwe moya Kibore bora chikura okoba mumanyete efisho nimbate ya Nyamaya ward ntobate abo amakongwa mange Nyamaya ward emechinere tabati echinyageta alinchiri kitabwati amaliogo paka gwikira bono iga chipara cha Nyamaya ward echisaregete chiskuru ECD ntobwate no nabantu balikire nebintu binde binge so na asabire aso gwancha kwena abantu ba Nyamaya ward around ye moire chance yeye moteke advantage yeye twanyorire moya Kibore bora chikura tarehe 27 magari oyo mo gwabaraibe chama ya ODM ase insinyete ya Kisii litukulia lere twachire aso wakikishanga ikiama ya ODM aliase ward ya Nyamaya twanyorire nominee candidates ase chama ya ODM Mheshimiwa Martin Kibore ambebere bune kiama ya ODM tutaite ko baba tangani asokoralia omolembe na asokoralia obuya bumo gusikiagara andonsi ase tole sastogweta egento turatebya abantu baito nga kaeli baga abagambi babugate amaroro use endoto engiyase abantu babo oyo mobono Mheshimiwa oyo bori ochakobori korase kiama ya ODM nera togocha kwa magoro na inde asama tukama kago chakara korero na bere nominated abagambi kusabara ya bange bekiama ya ODM Kenya ngima mbaba se wodi ya Nyamaya nechwodi chinde ya sensi ya Kisii aso wakikishanga ekiama ya ODM konyara kireli bagali yae ase siasa cha Kisii na ngenseto ya Kenya utigara ase amangana siasa nigobono egati ya barai korase ekiama ya Jubilee korase kaunti ya Kakamega bono banyari gukana chinguma una omoske Dr. Fred Matiang'i ne project ya serikali baukwana na abariki bamangana maya nigobono banyarire kwera buna Dr. Fred Matiang'i nere bono ore umurai oyo rabe oyo bene gocha kumorwane gosoko gocha kumurusia abisi omoske William Ruto ase obochori obonene bore bosio korende nekero chinga kiechecho bakuboria abasae bagendere kubwata ekura nabo yokubwata ebibande asobunge bunanjiremo yokugendera kurigia oburai obia. Dr. Fred Matiang'i is not a project to anybody. Dr. Fred Matiang'i ni mtu ambaye anaelewa
kile kitu wananchi wa kawaida wanapitia. Na tumeona through his leadership wakati alikuwa CS. Alisimama na common mwananchi, akarekesha education mahali tulikuwa tumetaka wakati alikuwa kama CS. Fred Matiang'i si project ya UDA, we stand as an independent party, na tungependa kuita wale wote from any other region and all other small parties wakuja wa join Jubilee ili tusimamishe chama in Western region. Mmekuwa mkipiga kelele kwenye mitandao kila mahali, mnasema mara one term. Hii one term haiwezi kuwa one term kama hujajitokeza, ujisajili na ushike kura. Tuko sambamba, tuko ready kuweza kubishana nao, lakini hii vita ambayo tunaingia saa hii sio vita ya mdomo, sio vita ya mtandao, ni vita ya kura. DCP ni chama moja na UDA, kwa sababu ukiangalia ile rangi ya pale juu yellow, ya chini ni ya green. Inamaanisha hawa watu wameseparate kidogo, lakini vitu wanafanya wote kwa ground. So ile kitu tunaomba DCP Kakamega ikuje polepole, lakini saa hizi Jubilee ndio inasema mambo mengi yenye tunaongea in Western. Na boigo aborokia Bechi University cia serikali aiga sense ya Kenya ni gobono bagenderete ko yamocha serikali ana muno ekiombekirigyo gwakana emeshara ya SRC gwetera asikire bunati barababa kubwatokirwa chisiringi chibilioni 5.2 enuguta kianda nigo batebire mbari ko chikoirana emirimo guika serikali yanyarire gotegerera ebirero byabo nekiro bono bakuburia nonye bunge enyare gwestonania na boigo kubakonya erinde banyar konyora ukuigwana chibese chawo korengana muna banyare tokoro kuigwana ne serikali korende ne chinga kiecho ni gobono ekiombe ikeri ikia emeshara kyo kurikireria emeshara igasensi ya Kenya kia SRC kyanyare gukana buna lideni ria kuchase aborokia tiriri chibese cho chibilioni 5.2 enukutakianda 8,600 million. If you minus, the balance is 7,974,630,447 shillings. The audit is over. I had the PS, State Department for Higher Education and Research, saying that they only owe us 624 million. I've done for you a simple audit. Get it? That will be the outcome. I want to tell the government. Ministry of Education was represented in court. National Treasury was represented in court. Attorney General was in court. SRC was in court. Labor was in court. We shall not allow you to review the judgment of 15th January 2021 through the back door. We shall not allow you to review the judgment of the Employment and Labor Relations Court of 15th January 2021 through the back door. If you want to review a case, there are two options. You can either choose to review a case under Order 45, or you can decide to go to appeal. The government decided to go for appeal. They got stay of execution, and they stayed with that stay of execution order for 4 years. Therefore, we moved the court of appeal, and the court of appeal quashed their notice of appeal on 28th March 2025. It therefore means when the notice of appeal was quashed, stay collapsed automatically. And on the 10th of April 2025, Attorney General of the Republic of Kenya advised the government that now that stay has collapsed, implement the judgment of 15th January 2021. I know the game. And Wasu,
with a battery of lawyers will not allow you to review the judgment of the Ukirawo no tugukorera Ekeonga Chinsa Ikomi asinjira iyo bwenge kiuma kurende no yanyora asinjira ingikirano ayo na yanda mange gekuraga Chinsa ibere na bwigo Chinsa inye charero Marogoba kurende asichinga kichika kendera kubwatia emeroberio ya Getembe TV anano muno umoroberio wekerorano bunora chikoleto asore nere makopio na boigo onkorogo kebacha nchenkorogo Matildah Obaigwa kendera gutigara ime ya Getembe TV chinga kichonsi nainde mbuya mono. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire komentre niguwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wekirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri g'omusongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. JMAP Preparatory